Turi mu Gatumba nk'uko byari bisanzwe bimenyerewe, ni ahantu hakaza ubushuhe na cyane cyane muci. Ariko ibyo dushobora kumenyesha muri uno mwanya ni uko ici ryari rimenyerewe nko mu myaka dufate y'2005 gutyo no kumanuka, si ryo ci ry'uno munsi. Uno munsi ni ici aho bishobora gushika nka rimwe nko mu ndwi rimwe imvura igashobora gukuba, kandi biramaze no gushika muri bino bihe. Mu minsi iheze imvura iragwa igeza n'igihe isambura n'amazu. Urumva ko ari ibintu bitangaje, imvura igashobora kugwa muci kugeza n'igihe isambura amazu, mu gihe twari tumenyereye yuko muci ari izuba gusa. Hama mu Gatumba rero, ici ryaho mu masaha y'umuhingamo haba hari umuyaga mwinshi n'ivumbi. Hama mw'ijoro ku kagoroba niho haca hatangura kuza umuyaga urimwo imbeho, urimwo akabeho kumvikana. Rimwe na rimwe mw'ijoro hakaba ubushuhe n'igihe haca haba imbeho gusa. Ico twemeza nuko ici ry'imisi ry'imyaka iheze si ryo ci turimwo uno munsi. Bo ico nibaza yuko vyoba bivako, ndibuka nko mu myaka y'2000, 2001, aha mu Gatumba ntabwo hari amazu menshi nk'aya hari uno munsi. Ahenshi wasanga hari ibiti, hano ugasanga hari utuntu tw'udushamba, amatete. Ariko uno munsi n'ahantu hatari hitezwe ko kubatswe, na cyane cyane uriko uragenda wegereza frontière, ubona hahora ishamba hasigaye hashingagiye amazu. Rero nkiyumvira nti kumbure uko kuntu ibiti n'udushamba twahora mu Gatumba tugenda twirukanwa n'amazu, kumbure n'ivyo bishobora kuba bihindagura iryo hindagurika rya climat, yego, ry'ikirere tubivuge muri mu Kirundi.